Madamdaman to na dumsagak. Da Brian kan Bernadette nga ta. Awagak ti anak ko. Kaya't ko akakuyog ida ka ni Bernadette amapan iti resort. Apangur-urayan dagiti salva kanyak. Kasla makit kita kun ti reaksyon ni Maureen. Kalpasan amaduktalan na asyak ti ina ni Brian. Hello, Mami. Naimbag tayo mawag kayo. Papagkasag ko man, di pa nagpataray ko iti kotse. Agner na reviews ni Bernadette. Anang anawa kanya. Tanangam ko malahang tagmaneho, Brian. Narigat ti madisgrasya. Sa dino kanintiayan niyo. Ganda ni kami makadanon. Na-traffic kami langit ay. Nakadanon akong dito eh. Ngamur-urayan kayo ka ni Bernadette. Kaya't kayo akakuyog adumanon iti resort. Awan ka ni Tita Maureen iti resort. Anya? Saan ka anak ikuyog ni Tita Maureen kada Tito Rosano kan Lola Leonarda? Kasta ka di? Mapasangit ni Bernadette. Takasla awan bibiyang ni Mami na. Sige nga, Ruden. Urayan kayo dito eh. Bye. Nakakaasimat ni Bernadette. Syakla ko man tinagbalin nga inana. Apay bagang pilangkin ni Tita Laura ang makaluluat. Gaputasan ang nakikuyog kada dadi kan Lola. Iti pa nakipagkita ni Mamim kadakwada. Nakababain. Alis to malunag tirik na ni Mami. Maasyan lakit tikin ka. Naibaganan sa iti na minsan. Panagbalin ka kumalaangan ng anak na. Nagsaya at kuman nga agpaiso. At kabsat na ko, ma. Kat, asino nga ta kumati kaayan-ayat mo? Nuday jay adiri. Amang ano inaldaw nga agriri kami. Saan ana saya tikas na, Brian? Jak nga rod kahit ngagsangit ka, Bernadette. Kitaan nyo, dandanita na disgrasya. Kung naktumat nga minasyak lang ang tagmaneho. No si ka tinagmaniho, ang mga nuin sublim ti kotse. Apay kami napilitan dak ang makipagkita iti naday ya Brian. Anya ko mati maganam ko. Amum, anapatag kan Bernadette da ito eh. Pagandaran nyo kidin ti kotseyo. Awag man kidin ni Miles ta ayaban na nagiti barkada mi. Agkikita kami dita resort hotel. Kitam, sa bali man ang tiplanom. Amoy dad, kagurgura kayon. Kagurgura kayo amin. Maureen. Kagurgura kayo amin. Nawatan nyo? Nakadanon nga tan ni Laura iti pagkikitaan da iti pamilya ni Bernadette. Ano nga tati mapasamag? Idi kalman lang. Namin ado ang nakita ka nagsubli-subli ni Atty. Flores. Anya nga tati bagana. No ni Laura tirantana. Amo na mati pangumpisinahan da ito'y apang danunan na. Panagkuna ka. Adda sa bali arantana. Asino nga ta? Mama, apay nga alusiisin kayo. Anya ka niti pakariribukan nyo. Dandanin may nga oras nga gururay ta. Ngamawan pa'y dagiti urayan ta. Aglalo ka dagiti agi na abrayan kanti inana. Ang mga no dalang nakataktakan da. Isa nagpaudi ita ni Bernadette, tas sukulin ka no ni Brian. Ket agkukuyog dan atalo dito eh. Ket dayjay nga asawa. Talaga anapat-patag dagiti barkada na. Saan tayo napilitan no di na kaya't makipagkita iti mami ni Brian? Ngam, saan na tayo lang ata nga inalilaw tayo jay ababae? Saan mat nga ta, mama? Dadya mat ni Maureen. Imay mat lang. Kadwa na ni Daddy. Pinilit nga ta ni abalayan. At da Brian ken Bernadette. Apay nga awan da pay. Naimbag ta nakaumay kamat lang, Maureen. Agyaman na kiti panangan luko yu iti asawak, Daddy.
Gaputa na patagunay kini Bernadette nga pukok ti kadda ti inana. Kat, sa dino ti ayan, dagiti agayan na yan? Itay-pay nga agururay kami kini Rosan. Imun una kayo kaya dimtag. Diyak kaya tamasayang lang ti oras ko. Agpag-napag-nakpay lang iti igit ti baybay. Saan ka kuman nga madayo pa'y Maureen? Tanya ko mataramidat dito eh. Maureen, nagparbeng ka kuma. Nagijayan da Brian ken Bernadette. Nauray tayo matlayda. Tuwada matlaang. Adamay sa babae asumursurot iti likudan da. Ah, ni Laura? Kiraawanan ba na babae? Anya di kayo sa wanda ito eh? Mapasama kat ni pagbutbut. Anya di ka anda da ita babae ha? Anya? Saan ko ama gustuan da ito? Saan ama balin ama pasamak ti agay ay ayam iti panunot ko? Kakayawat lang, Mami. Pasensya kayo na, hindi pa nagururay nyo. Inururay mi pa lang amin ni Tita Laura. Apay akadwayo da ito'y babae. Iso ti mami. Amamuyo ka din ni mami. Ngumapay nga agungot kayo. Siyak ti ina ni Brian. Siyak ni Mrs. Laura Richmond. Sika. Sana mabalin? Sana pag na ito'y? Jack Maclon! Mami! Itamot lang! Agsina kayo kini Brian Bernadette! Apay, Mami! Kakurag-kurak na itang babae! Amamuyo gayam ni mami. Ngumapay akagurayo. Anya ti basol na kada kayo. Amay, Brian, Bernadette. Ang panawan na kami pala. Kasarita na kayo inton madamdaman. Yada yung pailaang dagiti agayan ayata balayan. Lola! Uy, si Carosano! Saan da ka kasapulan dito eh? Dua kami lang kini Mami ang makisarita iti dahi to'y babae! Awanan ka iti bain! Inalilaw na kami! Si kagayam ti ina ni Brian? No nasapsapala kumaan amot ito. No kasano ti pungtot ni Marvin. Adda pa'y kanyak. Anya talaga ti panggap mo, ha? Kaya't mo tutumpa-tumpangan ka! Maureen, saan mo agamdan ti mangdangran kanya? Saanan asyak bay di Laura? Akabaalam nga iruruman. Kat! Lumaban ka! Ibagang kini Brian nga adaywan na ni Bernadette. No nasapsapa kumamat anamuak. No may turayak la kumati pangedang ti anak ko. Gam, daytoy ti may bagak kada kayo. No kinabailan nyo tinangiruruman idi kanyak. Saan kun nga ipalubos nga aramidan nyo iti anak ko dayta? Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Laura? Alawan! Baknang kan, Laura! Ambisyosa ka talaga! Indaldal mo ti bagim iti Amerikano at nabumaknang ka? Ha? Maureen, agyaman ka takabailak pailang tagtakal. Anya ti aramidam, ha? Ha? Sige! Natangsit kan. Ngumuray kinabak ng mo amin. Dak ipalubos nga agtuloy ti panakayan ayat ni Bernadette kini Brian. Kasta unay ti pungtot da Maureen kan mama. Apaman anaduktalan daan ni Laura ti ina ni Brian. Amok asopyaten da ti ayan ayat dagiti tua. Ngam, agin inayat da unay. Oh, kabuteng ko ti mabalin nga ibunga na ito. Ti mabalin na mapasamak ka ni Bernadette. Kasano nga aklonan na, amapukaw na ti ayatan na. Saan ka kuman ngagsangit pa, Bernadette? Diyak kaya't masakitan ka. Ay ayatan ka unay. Agam amugayam dagiti dadagkal na Brian. Amti chik mawatan. Apay kagurkura tamami kan lola ni Auntie Laura. Mariribo ka nakmat. Brian, nasaysaya at nga daywam langan ni Bernadette. Ha? Uray ka din kayo, Lolo. Ngaman niya ti basol ni Tita Laura. Saan?
Jak ipalubos nga agin na dayo kami kini Bernadette. Karkaritin na ka di, ha? Lolo, saan? Pangasiyo. Wah. Agyaman nagtadimtan kayo, Daddy. Nasaan kaya ba malaat? Ang mga niya tinaramit ni Lolo ni Brian. Imbis ko mga ilawlawag ni Atty. Flores, no apay akagura da Tita Maureen, ken Lula Leonarda ni Mami. No apay akayat da nga agsina kami. Brian, pasensya ka lang kuman ka ni Daddy, ha? Daddy, anya ka dito ito yan ang mapaspasama. Tiamok, kahit lang ang mamaamot ang mami kan Lola ni Tita Lora. Anya ka diti basol ni Mami iti pamilyayo. Lading ita. Tsak pa'y masumbatan ita dahi taapanak. Apay sir, anya ka diti ilimlimid yung kada kami kini Bernadette. Anya pailat urahim si kababay. Pumanaw ka na. No saan ka makapagtapal? Ang mga nanya pa'y timarabit ko gan ka. No anya ti kayat mo alaban. Nakasagana ak. Nakarit ka tabak ng kan. Ambisyosa! Iturak amin nga kakadagsan abalikas nga ipalakam mo kanyak. Ngamda ito'y tilaglagi pa nyo. Jak ipalubos nga iruruman yun ni Brian. Kalpasan na naduktalan mi asikati ina ni Brian. Yakon ipalubos nga agtuloy ti relasyon da. Ibagam iti anak mo nga adaywan na ni Bernadette. Saan nyo kaya naawatan ti imbagak? Kaya't ko nga ulitan manan. Jak ipalubos nga iruruman yun ti anak ko. Pumanaw ka! Wen, pumanawak. Urayak lang ti anak ko. Lading ita, ti ibabalat ko iti panakisarita yung kada Brian kan Bernadette. Tisan ko amawatan king Karusano. Apay at di mo imbagan o apay asaan na kahit ni Maureen ngagtuloy ti relasyon da. Awan basol da, Daddy. Dagkal ariribok na ito'y. Wan, amok adakkel ariribok. Ngam napatid kanyak ti pagragsakan ni Bernadette. Laglagi pa nyo ti kasasadi salon at ni apo kayo. Rosano. Ang mga nun nalipatan nyo retan. Lipatan tayo kuman tinapalabas. Mababalaw mo ka diti asawam? Si ka mismo, nagulbod ka. Nabayagan na nagkita kayo kay ni Laura, saan ka ni? Na kaya tapag sinupyatan tayo dati apanag dati. Lading itak, masapo na subilyak da Maureen kan mama ang makisarsarita ka ni Laura. Nasaya at mata nakasubli kayo kini Brian Bernadette. Mabalin yun ti pumanaw nga kina. Kat dayto yan ti maudi apa nagkita yo kini Bernadette. Jak maawatan, no anya ka diti problema. Damagan to iti dayta ambisyosa nga inam. Brian, umaikan. Kadwa tayo ni Bernadette nga imay dito'y Mami. Kadwa tayo matlang agawin. Saan ka kadi makauawat, ha? Aglinipat kayon kini Bernadette! Binugkawan da. Mami, Gamapay. Ay ayatat ni Brian. Tsak kabayla na lipatan. Brian, umaikan. Sige, mapantan Mami. Bernadette, ayatan ka launay. Ay ayatan ka matlaunay, Brian. Wah! Oray sumarding tungyag pitik ti pusok. Ay ayatan kang tupalang. Brian, nagpagas unay ti panagmanehom ang mga numadisgrasya ta. Mami, nasakit unay tinakam ko. Jak naruwang ang mabugbugkawan. Maawatan ka. Ngamno ay ayatom ni Bernadette. Ipagpagapumlaangan kan kwa na. Apay ngamin, Mami. Jak maawatan dagiti mapaspasamak. Saan asinong bata ni Tito Rosano dagiti kayat mi nga maamuan kini Bernadette? Apay akagurgura da kayo da Tita Maureen ken Lula Leonarda.
Ijay ton bala nga ilawlawag ko ti amin. Ibagayo itan. Anya ti basol yu kadakwada. Apay nga ramraman da kami kini Bernadette. Anak ko, no inroromandak idi. Saan ko nga ipalubos nga aramiden damanan kan ka? No kasta, sigod nga agam amo kayo. Ngam apay. Agpakpakaasya kan ka anak ko. Agawid tan. Itay pa nagtagtagpelak, Rosano. Adda masapol nga ilalawag mo kanyak. Maureen, lipatem ko man tinapalabas. Ipagpagapom ka ni Bernadette. Pabusuyam ida ka ni Brian. Sana day tati kayat ko pagsaritaan ta. Sigod ka din agkit-kita kayo kini Laura? Saan ta kumapagsinong batan day ta? Diyak kaya tamangag ni Bernadette ti panagsubang ta. Pasigla ka Bernadette, di bang mangagukan ka? Ibagam ti agpaiso. Ulitak ti agpakpakaasikan ka, Maureen. Ibagam ti pudno kunak! Ululbudan na Cruzano! Ah! Tinupak! Sumagan ka! Kamasim! Mami! Saan niyo ko man ni Daddy? Patang nga tipok na. May sakamat! Ibagakan ka, Bernadette! Saan na mabalin na makipagkita ka pa ni Brian? Saan mo kumay ramraman ni Bernadette? Anya saan? Ni Bernadette nang parno iti problema! Anya ka dito sa niya kayat kini Brian. Mariribo ka nagpinaing. Nanya ti kagurayo kini Tita Laura. Bernadette, pagsubi ka ti kwarto manak. Siya kung ti makamo ang makisarita kay mamim. Basta kastoy ti tandaan ng Bernadette, ha? No ipilit mo ti kayat mo. Sige, makidinakan ka dagi nga gina, ngamlaksidan ka nga anak! Sanda ka matalaga patpat kan Mami. Bernadette, napasaktam unay ti anak mo, Maureen. Apay? Apay asyak ti pabasulam? Apay adi mo ibagakan kuha na ti agpaiso, ha? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Brian, isardeng mo daytan. Saan aron ba nga ginom kay tinasangher? Nasakit laon ay tinagam ko, Mami. Diyak malipatan ti panagbugkaw day di amawring kanyak. Saan ka ko mga agbalin abastos iti ina ti kaayan ayat mo, Brian? Anya nga min ti panggurguraan da kada kayo, Mami. Anya ti baso yu kada Tita Maureen kan Lola Leonarda. Kaayan ayat na kami adwa ni Maureen idi. Anya? Dua kayo akaayan-ayat na? Saan ko kuman akayat alagipan pa'y Brian? Diyak kayatan alagipan tinapalabas. Oh, kanya ti mapasbasa making ka, Maureen. Sulod-sudin niyo pailaan. Diyak maaklo na dadya Brian nga anak ni Laura ti kaya nayat ni Bernadette. Ngem awan ti basol da. Apay nga iramraman May sa kayo, pay! San ka kumangagbalin abastos, Maureen? Saan na kami nawaawatan? Nagulbod ni Rosano kanyak. Agpalpalit na kanyak analimad na agsinsinarak na iti dadya Laura. Iso makapatayak iti tao. Maureen. Nasaysayat lang nagibusak na ito eh. Sana bali ang mabalodak. Mapatay ko laki di dadya babae. Tinangnamnam anak ni Rosano. Siyak ti pinili na. Kat insina na ni Maureen. Narukop a lalaki. Nasulisog ka ni Maureen. Kat isuting kasar na. Apay asaan nyo nga imbaga at dagos dayta, Mami. Nagulbud kayo kanyak. Saan kumarumbang amaw kag tinapalapas? Ngim nasaysaya at kumano impudnuyo kanyak. Taamok kumatinar aramid ko. Diyak kuman inayat ni Bernadette. Nagayayamak kumalangan tapno na ibalas kayo. Anya,
alam nga aramidan dayta iti ayayatam. Awan apulos panggap ko nga agibalas, Brian. Ngam ti kagurak. Oray mismo abagik, mami. Kagurak. Ayayatak launay ni Bernadette. Katjakon kabaalan alipatan. Nakabakbak lang kami. Magatang ko amin ang kayat ko. Ngam manipot iti ubingan. Nariribo kan ti pamilya mi. Kanay ngagsubsubang dadati kin mami. Aging gana amuak ti gapuna. Sigod kayam akayan ayat ni dati ni Tita Lora. Apa yan ay nanapay? Katikayat ni mami. Agsina kami kini Brian. Nasaan ko atong palan? Nagsitan ng anak. Ngamarambang ka di ang may ramraman kami kini Brian. Saan mi abasol no nagamamo kan nagayan ayat kami? Ipusok. Marikata na kumangis. Bernadette, siriring ka kalipay. Ni Lola. Lola, apay, sana nagkatrang ka tiri daw. Nagtikaganak. Kasi nalulukat kasi po kalapagig. Apay asiririing ka pailaang Bernadette. Agsansangit ka. Lola, rumbag ka niya may ramraman kami kini Brian. Saan may abasan tipan na kay anak mi? Denggan at Bernadette po. Malipatam to ni Brian. Saan, Lola? Tsaka ba na nalipatan ni Brian? Ha? Ipanangipat ko kankuan. Kaarag nga di pa nakapugsan niya angas ko. May sa akin na maagday nga ibagbagam Bernadette. Makasapul kanto iti sa bali. Bernadette, nakaluslusyaw ka. Uy. Kung kabailan pa'y Lola, tito'y sa ti kanibos sa Bernadette! Mabalin ano hindi kumapay lang nga impudnom tinapalabas yung kinirosano. Saan kuma nagtungpal iti kasto iti problema? Rumbag ka di ababalawan da tata. Diyak mabalin nga ipaitam ti pagragsakan ni Brian. Ngam, kagurgura da ka da Maureen kan Mrs. Salva. Katiramraman da ni Brian. Diyak ipalubos nga ulitan dati naramid da kanyak tatang. Tulungak ni Brian amang ilaban iti ayan-ayat da ka ni Bernadette. Anya ti aramidem? Uwain, amok. Adon ti kwartam. Tatang, masakitan kiti dayta ko na yun. Jak ganda ti mangsair iti rignam. Ni Brian, rimwari ti kwarto na. Brian, papanampay laang. Saan na ka ngayon taltalag ti anak mo? Ang timtimag na rimwar. Papanan na nga ta. Iparpartak mo kita rin ti kotse, Berting. Masapo lang makadanon tayo adagos iti ospital. Bernadette. Awan ti puot ni Bernadette Rosano. Asla nagsardang anak pitik ti puso na. Saan? Bernadette, patpatgan ka una anak ko. Saan na ko apanawan? Nakadelikado kayam ang masakitan ni Bernadette. Day talaura ti pagbutbut nga mama. Nasaysay at no saan kay kumanasimbrek iti kwarto na. Abasulan nak! Kasa
Kasanod, nung mapuutan tayong tulaangan inton bigat, asaan gaya man nga umang angas. Saan kayo kumangagsawi ti kasta? Basol dayjay a Brian, aglalo iti dayjay a Laura. Saan tayo kumangagpipin na basol? Tinapatag, ti pan naka-espal ni Bernadette. Awan kang tipuot ni Bernadette ng enterada iti ospital. Anya nga ta tinapasamak iti kaayan-ayat ko. Mapanak iti ospital. Uray pagsasawandak dat tita Maureen ken Lola Leonarda. Tinapatag, makitak ti kaayan-ayat ko. Brian, sumbatam ti cellphone mo. Pangasim anak ko. Tanda nito nga tirabi. Apayasaan ka pala nga maturog. Kasano ang makaturog ak tatang. Madandanaga na kamang pampanunot ka ni Brian. Ang mga noan niya ti mapasamak kan ko ana. Saan apulo sa sumbatan ti awag ko. Ay, panagkunag. Nasakit. Tinakam na. Diyak kaya't akaluksaw nak ti anak ko. Kasaritak ko mana sayatin ton bigat. Pamangan kit dinunapan iti balay da Bernadette. Sigurado lakit di asan dapas treken. Ti pakadanagak tatang. Nasublian nakit di ti kinaloko na iti. Pagingay ta, awan pa'y puot ni Bernadette, mama. Madanaga na, iti kasasad na. Sapay ko ma, tamay spalmetlaang ni Bernadette. Sapay ko, mama. Kat, adakid dawag ka na kayo. Saan tayo kuman apasaktan ni Bernadette? Ipabusoy tayo ti kayat na. Kanuan niya ti pagragsakan na. Diyak sa magustuhan day ta ako namrosan. Ad-adang agsubang kayo kini Maureen. Anya tinapatpatig ka na kayo. Ti panang patangken nyo ti puso yo. Wano ti biyag ni Bernadette. Kung konsensya na ka di. Amok ang napatid ka na kayo ti apo kayo. Agpakpakaasyak ka na kayo. Saan nyo kumangairamraman da Bernadette kan Brian? Diyos ko, ispalin niyo ko, Mari Bernadette. Saan niyo ko mga alahan kanyak? Manipod na ipasngay ti anak ko. Ison tinagbali na ragsak kan kirid ko. Tamanipod itinagdirna kami ka ni Maureen. Saan kami hanaragsak? Ngimgapo ka ni Bernadette. Inkarigatak tinagbalin ang ragsak. Tito Rosano. Ti Brian. Nagapo kay di balayo. Naamwak. Iti katulong nyo nga entarayo kano ni Bernadette. Wala. Aging gaita. Awan pa'y puot na. Tito Rosano, anya kami tinapasamak. Sana mabali na masaktan ni Bernadette, Brian. Delikado ti salunat na. Ni mama, rimuara ni ti chapel. Anya, ti kaaddaday to'y alalaki. Mrs. Salva, pangasiyo, kaya't ko ang makita ti kayan ayat ko. Asino ti agko na akaayan ayat mo pa'y laang ni Bernadette. Mama, agda tayo dito ospital. Panunutin niyo kung mga ngangabit ti biyag ti anak ko. Nudakas ti gasat ni Bernadette. Basol day to'y alalaki. Brian, tinasayat agawit kan. Para ka ni Bernadette. Pumanawak, gumagsubliak to. Diyak ipalubos ang mapukaw ko ni Bernadette. No ado ti kwartayo, kabaalan may matki ni Mami. Saan lang ada kayo ti ada karbangan ng agbyag? Yawanan ni Tibain? Mama, ni ko ma Bernadette ti panunutin niyo. Saan kayo nagpungtot pa'y? Kasano ajak agpungtot? May sapay day chay nga asawam. Pimanaw, kalpasan ti paragsubang mi. Inawaga kita iti cellphone na. Ngam saan asumungsumbat? Dandani awan turog ko tata. Nakapsutak kan nasakit ti ulok.
Anya nga tam ngagpaiso tinapasama kiti anak mo. Aging gayt, awan payla. Day tangarot ti pakadanagak tatang. Ang mga nuanyawat ang tinapasamak kan ko, ana. Iti day talangam, kabaalam nga road ti mga opisina. Awagak to ni Norman inton madamdama tatang. Isu paylaang ti makaam mo. Maturog ak paylaang. No awan to latan ni Brian. Sa pulak to. Ay na, kasanoon ti isisarik na iti pagadalan. Makisarita kadag iti karuba, tasapulan da ni Brian. Sa dino nga tangagpaiso tinapanan na. No napan iti palay da Bernadette. Ang mga no damat ng dagas ngay naramid da kan ko, ana. Ay, isan ka kumangag panunot iti kasta, Laura? Di kag panunot iti dakas. Hello, Abalayan. Abalayan, apa yan si katisimbong bat? Nabati ni Maureen ti cellphone na dito salas. Kat saan pa yarimbuan iti kwarto na? Dahil talaan nga nagpisyo tinapatagkan ko na. Di na pampanunutan ni Bernadette. Abalayan. Awagan ni Rosano. Hindi pulos si Mungbat. Intaray mi ni Bernadette ito yung ospital idirabi. Kadaging ka ita, awan pa'y puot na. Anya? Katanya... Naidapmatan ti cellphone ni Maureen. Lobat gayam. Itamad lang. Mapahanag ki ospital. Yakon urayan nga gring ni Maureen. Ay, kunak man maturog ka, Laura. Ay, makita na puyatan ka. Madanagan na, tama nga madisgrasya ta. Kabagalak da ito'y tatang. Sa anak ang makaid na, aging ka itidyak mapasangpet ni Brian. At dami, tagiti binaon ko amang sapol kini Brian. Nahin na, apay anak ka, ado tilugan. Adan samat na disgrasya, tatang. Ay, saan tayo ang makalasat? Numo na talaga do tilugan asumarsaro no kada tayo. Agsinsinyas ti may sa traffic aid. Ay, ipaigin mo pa lang, tikot sa ime. Huwag tatang. Ay, awan. Awan, tinagbalinan, tinapintas alugan. Nagsayangay. Ay, natayot ni Brian. Ni Brian ka no, tatang. Sana mabalin ang matay ni anak ko. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Brian ka no, tatang. Sana mabalin ang matay ni anak ko. Ni Brian nga tangag pa iso tinadisgrasya. Umay kayo, tatang. Umasidag tayo ayan tinadisgrasya. Ay, Diyos ko. Ispalig niyo kung mati anak ko. Santa, basta makasilig. Ado ti tao. Pangasiyo. Papaglaan na kami kuma. Kaya't ko ang mabigbig tinadisgrasya. Ay, pumanawin ti ambulansya. Ipandalakid di ti ospital dagiti na disgrasya. Dajay dagiti lugan na nagdinumpar. Kakaslasaan samot tilugan ni Brian dajay. Sana tilugan ni Brian, tatang. Ang yaman ako na, Diyos ko. Sa dino ti ayan ni Brian. Naturog ak gayam iti unag tilugan ko. Jak malagipan no sa dino a lugar da ito ayan ko. Nasakit ti ulok. Malagip kon. Kagurgurak da jay abaket Leonarda. Di na impalubos ang makitak ni Bernadette. Anya ko matibasol ko.
Apay nga iramraman dak. Ngam ni Bernadette. Ang mga noan yan tinapasamak na. Aging gaita, saan pa yan nakapuot ni Bernadette? Matana ka na ka. Sana mabali na matay ti anak ko. Saan mo ko maapanunutin day Rosano? No sana kabaalan dagiti doktor ditoy. Yakaryo iti sa baling nga ospital. Ni Maureen ko matanda dito'y abalayan. Saan asi ka? Maturog pa'y laang a pinanawak. Awaga kiton madamdama. Apag isunto, ama full charge ti cellphone na. Parawan kayo pa'y ka ni Mama dati. Isumat lagay ang mga wanti cellphone ko itinagigtaak. Naka-charge kayam. Ni daddy nga ta. Ni mama ti mawawag. Kat ni Rosano. Bye-bye anak kadilatan. Masukalaklaan ida iti daya Laura. Patayak ida. Hello, mami. Maureen, naimbagta na karinkan. Among kadi nga aging gaita katawan pa iti puot ni Bernadette. Ha? Kalpasan ti panagsubang niyo ken Rosano. Di Desembre kak iti kwarto ni Bernadette. Nakaluslos siya kan marigatan nga umangas. Aging kaanawanan iti puot. Anya? O sige, umayak dito ospital. Agdigo sa klabiit. Amok. Siyak manan ti pabasulan ta. Agyaman ak tayong pangagnak matla ang anak ko. Kastaw na yada anak ko. Ang mga nusad na ka mapasangpat ka ni Lolom. Tiambok, nusik ka dyan na disgrasya. Nasaysaya at kumapayan na natayak namin. Brian, saan ka kumangagsaw iti kasta? Idi nakadano nakitibalay da Bernadette. Nakapanaw dan. Simuro takit ospital. Pidapanaw nakdagi abak at Leonarda. Diyay kanayon ko nga ipalpalagip kan ka anak. Uray anya ti kinatao ti may sa tao. Masapol nga'y respeto. Apay nga iramraman da kami kini Bernadette, mami. Saan mi anagayatan ti pan nakait tao mi? Ken panaginayat mi. Anak ko. Naulpit la unay dayay ang Mrs. Salva. Ngam saan amabalin? Adyak makita ni Bernadette. Noon nyakit din tinapasamak na. Naimbag tayo may kamit lang, Maureen. Ang mga nusikat yung orayan ni Bernadette. Aging kaita, awan pa'y puot na. Sana ka, Doktor Rosano. Anya nga minti ko nati, Doktor. Normalan ti paragpitik ti puso na. Kas makita, umang agas ni Bernadette. Ngam sigun kalagay ti doktor amang tampamin kan kuana. Nakapsot unay ti bakina. Saan nga umno ang lugar dito yung ospital apangibagaak iti dayto? Ngam amuyo ti sakit ti anak yo. Saan amabalin ang masakitan? Masapol nga ilugar yun. Wan! Amok! Basol ko! Mama, saan na kami kuman ababalawan ka ni Maureen? Agtitindulong tayo kumaamangi kararaga. Asapay ko mata maispal ni Bernadette. Nakakasin tilangan na. Manartara igit tilwan. Huwag nga paso. Itala ang makitak. Agluluwan ni Bernadette. Bernadette po. Anak, numangmangig na kami. Agriin ka kuman. Agsaw ka. Patpat ganda ka unay. Asla nagsandang nga umangas ni Bernadette. Saan na kami apanawan na po? Mga yabak itinas. Pangasip anak, saan na kami apanawan? Kasapulak ti tulong mo, Norman. Kasaritam ti may sa kadagiti tao tayo dita. Tamapan iti ospital, tapno amuan na ti kasasaad ni Bernadette. Saan nga ipalubos ti pamilya ni Bernadette, makita ni Brian ti kayan ayat na.
Okay, agyaman na klaunay. Pakamuan na kumadagol sa bahay. Laura, nakita ni Brian nga grubrubuat. Rumuar man ay. Anya, kasaritak ni Brian tatang. Binilin ko ni Norman amang ibaon iti mapan iti ospital. Rumuar ni Brian iti kwartuna. Kinita na lang, saan nagnan? Brian! Mabit lang! Ay saan mo nga igawid pa ay? Tatang, uray anya ti aramida ni Brian. Saan da palubusan ang makasidag ka ni Bernadette? Naulpit daw unay. Kumusta nga tangag paiso ni Bernadette? Ay kaasim ay. Uray siyak tatang. No siyak kumatinagbalin nga inana. Siyak ipalubos nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ipaay ko amin ang pagragsakan na. Kat siyak to ipalubos nga agsangit. Nagklaunay itay Rosano. O lumapukaw tayo ni Bernadette. Nga maging gaita, awan pa'y puot na. Matanakan-ak, no sana makapuot itilasod ti 24 nga oras. Saan mo apanunutin dita? Masapol ni Bernadette ti panaginan. Nabannog ulayan ti puso ni Bernadette. Napnoy ti sayam. Di na pulos narik na ti pamatag ti inana. Kat ayan manan dayta amawin. Talaga saan na amanusan ti anak na. No saan ka anak kamakam? Amangan no sa di naman ang tinapanam, Maureen. Delikado ti kasasaad ti anak mo. Kasapulan na ka. Mabisin ako na unay, Dad. Inak ko mapay gumatang iti kanak. Siya konti mapan gumatang. Tiyo, Brian. Pain na lalaki. Anya ti kadana dito eh. Brian? Saan da kalapdan? At dakar mga kaitikaayan ayat ko. Bastos ka sumungsungbat. Saan da kakasapulan dito eh? Kan anya ti kinunakin ka? Lipatan mo di anak ko! Kaano pa'y anagbalin ka nga ina ni Bernadette? Lita! Maureen, nagparbang ka. Pumanaw ka langin. Ulitak, saan da ka malapdan? Kaya't ko ang makita ti kaayan ayat ko. Saan kami nagsubang kini Rosano no saan aga po iti inam? Riribok kayo nga gina! Nawatam! Ay, naimbaglakit dahin. Tanalukoy ko ni Laura nga umay kami iti rest house dito'y turod. Panagkunag, urayan niya ti aramidin na saan na amalapdan ni Brian. Nagiti salba ti pampanunutag. Nang runa iti dayjay amauray ne. Naulpit dalaunay. Agasem. Saan na pa'y analikpatan tinapalabas? Ang asino, tagi karkaro ita. Ay na, saan na lang ay namasyan kini Bernadette? Urayak la nakalwa. Iti pa nakalunag tirik na. Iti nakakaasi alangan ni Bernadette. Nakaluslos siya. Kaslaawanan ti dara nang agtartaray kadag iti urat na. No idi kumapaylaang adda kami kini mami di Amerika. Nalaka kumalaang nga agsapulak iti sa bali a babae. Diyak na padasan tinapagpabainan. Ngam sa bali ni Bernadette. Kadyak ipalubos ang mapukaw ko ni Bernadette. Uray anya ti mapaspasamak. Bernadette, para kanya. Para iti ayan-ayat ta. Agriing ka kuman. Maasyan ka kanya. Sa nag-apanawan. Udno ka di tinangag ko. Nangag ko ang nag-asog ni Bernadette.
Nakatalnamat anak kakidam. Nagkutitiramay na. Nagasugmanan. Bernadette. Naggaraw dagiti kalag ti mata na. Ininutan nga agmulagat. Diyos ko, agyaman aglaunay. Brian, agyaman na. Kasi kadi mo na nakita. Hindi pa nagmulagat ko. Kabayatan, anak akidam ka. Kasarsarita ka, Bernadette. Nalabit amang manggagnak. Ay, ayatan ka, unay. Saan ka kuman ngagsangit? Makapadakas day tayo ti salon at mo. Unidag. Ay, ayatan ka. Saan ako maapapanawan? Bernadette. Nagkidamanan ni Bernadette. Brian, may antan nga ituloy ni Bernadette ni maturog. Tinapatay. Naispalan. Uray ta nakapuutan ni Bernadette, Tito Rosano. Mabalin kong ti pumanaw. Amang ano makaungat manan ni Tita Maureen. Kan Lola Leonarda. Kat ad-ad dalang arod ang makapadakas iti kasasaad na. Pagyamanak. Nalapit, sikat inururay ni Bernadette tapno makapuot. Naimbag kayo, pay. Ta makaawat kayo. Nasingpat kayo. Ad ako makayat ko adamakyan. Abangan no kalata sumrek ni Maureen. Adan to sa bali agon daway. Akasarita kayo. Gundaway ka man niya. Kuna makitaam laang ni Bernadette. Amo yun. Sa anak anarwam amabasbastos, Tita Maureen. Ngam gaputa na saya at ni Tito Rosano kanya. Kang runaan ki ni Bernadette. Ikarigatak ti agpakumbaba. Katanya pa'y lang arudar aramidam. Pumanaw kan. Sa anak nga ayop. Tapno abugandak apumanaw. Brian, saan mo atutupan da Maureen ka mama? Pagyamanak manan ha? Oray, tanakapuutan ni Bernadette. Awagak tulangan ni Bernadette inton makapapigsa. Dakayon to kumalangan, timang ilawlawag inton makapuot sa Rosano. Sige. Nakapuutan ni Bernadette. Pamlumnakan, kainay. Sa dino ka diti pagawidam, Laura. Ije balayo tatang. Ni Brian nga ta. Siya pulos mauray nga umawag kanyak. Amangan no, naipapilit na matlaang. Sinarungkaran ni Bernadette. Naulpit launay da Maureen kan Mrs. Salvatata. Amangan no nabartak man ni Brian. Kas idirabi adi agawid. Ay, saan ko maarumbang? Amairaman na giti agayan. Tatang, kitaan niyo ti sumungad alugan. Ti kotse ni Brian. Ne, amangan no nagapaw ni Jay balay. Kat kaputa saan nataan na sangputan. Imay dito eh. Urayan tan ni Brian, tatang. Mabalin mat adito itayon rest house amang rabi. Namnamakan ni Brian man hindi mo na makita. Hindi pa nagmulagat ko. Nagpagpaghasil kan ko na saan nakapampanawan. Anak? Naimbag ka nakapot kan. Gusto ko na di pa nagdandanag ni. Tiyamukat ka ni Busanak mo, Mami. Ang napumulsaya ka tsak nakapagpagada ka ni Brian. Nagpada kami alumtaan. Uray ang daag doon ni tinagkay sabihan.
Naim nasa biyag. Nadagay di sito ang timang ipagpataglunay kan ka. Kasilpo ti hangas ko ni Brian. Kasi sayag langan nga ikidim ko itiag na nayon na mapukaw. Oh, anak, ituloy mo tagi na na. Hagawid ako ilang. Agsubiyak to langan nitong bigat. Mami, ang damay kayat ko nga ipagka. Kayat ko maganda ito ni Lola. Anya day jay, Bernadette. Ni Brian, di mo na nangulakata. Kalpasan, di pa nakaispal ko kan patay. Kayat ko nga iso di mauti ang makita. Inton ikidam kon itiag na nayon. Nya ka di tayo sasawam. Bernadette, anak. Tawag ka na kayo dahito itin ni Lola, Mami. Noon niya man tinapalapas yung kadadadi kan Tita Lola. Sanda kami kung mga hiraman kini Brian. Mami, anya ti makunayo. Nibatan niyo kung mantigurang kura iti puso tayo. Lukas pagarikan, tawan to titasan ko. Naragsaka ka pumusay. Tanda pa ng kakapiyay di tunggal mag-isa kadatayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umununak pa yan nakasukat nga may tisi ka, Brian. Awan ka di pa iti panggap mo asumrak iti pagadalan. Madamdama pa lang ti klasik, mami. Makaikawa. Narawamak namin na makakitkita kini Bernadette. Saan mo kumaunay apang panunutan ni Bernadette? Ura ita na ispalan. Ngam mabalin asaanan ang maulit dayay apan ang sarungkar ko iji ospital. Brian, lading itak. Saan kayo arum nga mahiram-raman? Uwan, mami. Saan arumbang dayay ang napasamak kini Bernadette? Kasanon, no saan anak kapuot? Anak ko. Uray anya ti mapaspasamak. Saan da kami ang mapagain na dayo kini Bernadette? Nangrik nakit iti dayang impaka ni Bernadette. Lupay ad-ada mo rin kan mama. Tinakay tulungan lagi diyang impaka na. Apay akas lagpakpakadamatan. Agparparik na kanin kan kuwana. So saan? Diyak kaya tamapukaw ko ni Bernadette. Kakay papananday ta. Naawan mo tin mama ay tipyag ko. Malabit ang nakadano na ni Brian, iti pagadalan. Gamada ka pala ang dito yan nakamulang na. Pampanunutak dagiti na ibaga ni Brian, tata. Talaga anapinget iti panangirupir na iti ayan-ayat daken ni Bernadette. Amoyo, ada pa kakunkonsensya ak. Pudno asaan arum mga may ramraman da. Imbis kuma, ati ayan-ayat da. Timangrangtay iti giwang tinagbabaetan nyo kadag iti salba. Hanggang, ay na. Ngam na ulpit da, tata. Oray gistayanan pimosay ni Bernadette. Natangkan lat tati pa nagpuspuso da. Talaga nga awan or-orasim nga uminom maurin. Imbis kumabantayam ti anak mo. Nuda kayo tinakapanunot iti data. Aramidan nyo! Pulos asaan na kay kabilangan nga amam. Orayan niya ti magbagak, Dad. Dakas laptat pagkit kita nyo kanyak.
Anya ayaman ng tikaguram. Daya Bernadette, maawas at ti kayat na asawa ni Timbaga na. Nagbiag, gapo ka ni Brian. Kat napawilan mi ngagtultuloy ti relasyon da. Kasla imbaganan nga isot pakatayan na. Anya ka di timbaga ti doktor, may panggap iti salunat na. Ha, saan yun nasaludsudan dayta? Saan ani Bernadette ti mangisog? Masapol ngaglinipat dan iti daya Brian. Agyamanak no maanusan niya abantayan ni Bernadette dito ospital, mama. Malpas ko lakit di nagiti asikasuak iti opisina. Ure panawak ton dito ni Ardi. Anyakit din tiyak pakaanusan ka ni Bernadette Rosano. Patpatgam ti apo ko. Kaya asawam laeng iti di makaanos. Kinkaslawan bibiyang na iti anak yo. Namabalin. Saan tayo ko manapagsaritaan pa deta, mama? Abay kit din na saan? Saan na maliklikan? Inton anay ti panagimbag ni Bernadette. Mabalin nan ti agamit. Kaya ko atulungan na ang mga lukoy kini Bernadette. Tapno lipatan nan ni Brian. Mama, saan nyo kadi anaawatan ti kayat na asawan? Iti imbaga na kada kayo ka ni Maureen? Kinamag! Iti kaano man. Tiyak to ipalubos nga ituloy na ti makiayan-ayat iti dayjay nga anak ni Laura. Awan basol da ka ni Brian. Uray anya ti bagbagam. Sa anak nga manugot. Isardeng tayo nga ro na pagsaritaan dahil mama. Ang mga nukul lahat ang makaring ni Bernadette. Bye. Agpada da mamakan Maureen. Anatangkan ti puso da. Maturog matkayam ti apo ko ta abalayan. Nalusyaw ba lang tilangan. Kan kasla nalitay. Sigon iti doktor anang tamingken ko na. Mabalay nga agpaot iti ospital tapno maobserbaran ana imbag ti kasasaad na. Delikado kayam ti sakit ni Bernadette. Kat delikado ang mapasaktan. Kanayon ko nga ibagbaga kada Rosano ken Maureen. Haliklikan dati agsubang no mang mangeg ida ni Bernadette. Rinig na ni Bernadette ti panang pabain ni Maureen ken kuana. Kuna ni Maureen. Sana analwadan tiriknan na. Gapo iti kinatanggan ti olbod ni Rosano. No nalibad ang nagkita dakin ni Laura. No pampanunutan ni Maureen, amabalin nga agsinublianta. Adayo ama pasamak dayta abalayan. Awan gayam. Ada ka din ni Maureen ni Jebalayo. Pimbanaw matlang sakbay ngay mayak dito ospital. Uray saan mo nga ibaga? Ang muklatan no sa dino manen tinapanan na. Awagak to na madamdama. Masapul ngagsubli diti ospital. Tapno bantayan na ti anak na. Uray saan mo nga ibaga dayta? Amuna ter aramiden na. Emo talulok-lorok ken Lola Lunarta. Matmaturog kita'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Wen, amo ka. Sana kapatpat ka ni Mami. Mawa at ako nuapay. Gamapay siya tinagikarawan na. Nay matangak mo ka sa nung impatag ni Daddy ni Mami. Natangkan namin ti puso na. Naskan ka di ngay raman na kiti pa nagibalas na. Nakariing kagaya mo, Bernadette. Kapampanaw laang ni Lolong. Naimbag pa ni Lolo, Lola. Kaskada kayo kay ni Daddy. Mariknak ti panang ipatag ng kanyak. Saan ta napagsaritaan dayta? Ang mga nurik na launay, ti kaslaawan pan nakibiyang ni Mami ken ka. At nabibiyang na kanyak, Mami. Kaya't natadaulan ti relasyon mi kini Brian. Wan gayam, wala ko makitawag kada kayo. Mabaling nga ito nagawit kayo katalaan niyo ti cellphone ko. Iawag ko laangan kini Rosano. Tapaala na kiniberting ti cellphone mo. Amangan nulobat paikit di. Natagsan da ito ya problema.
Saan lang ani Leonardo ti makagura kanyak madugtalan da. Anakal ti paset ko kadagiti negosyo ni Laura. Amangan no ilunod nakpay ni Maureen. Inalilaw nak ni Laura. Anya nga ta tinasaya at nga arabidak. Nakalakit ti ariribok na ito'y. Full charge ti baterya ti cellphone mo. Inyawag ko iti katulong nga i-charge na. Pinaala ka ni Brian. Sakbay nga may kami dito ospital. Agyaman naglaunay, Daddy. Daitaman ti kunak. Ore anda ka dito ospital. Saan mo aliplipatan ti ungisam? Kaya't ko naragsaga ka kanayon. Siyakmat lang ti marigatan no nalitayag. Dad, anda kaya't ko andamagan. Anya na dyan, anak? Pudno ka ti hatap ni Mami. Analimot ang nagkit-kita kayo kin ni Tita Lola. Oh, anak. Namapalin. Diyak kaya't na mapagsaritaan rita. Ala. Mabalin mo man ang iturog. Itikas ta. Pumiksa ka adagos. Magtanatagtag sa nagapuna akagkurada ni Laura. Babalawan naklakit ni Mama no apay ngayon palubos ko. Nadlaw ko ti kotse ni Atty. Flores at nakaparada iti compound ti pasdag ti negosyo. Tiyan mo na nga ta. Tsak amo asursurutan nak. Adaytan. Sabali lang agpaiso ti bagnang. Nanginalakid di ti kotsem, Laura. Amok asan aday tatirantam kanyak, Atty. Flores. Gapo tamumon nanya ti basol mo. Saan ko abasol? Ad-ada pa'y asan abasol ni Norman. Gapo iti kinaagom mo iti kwarta. Laura? Ibagak ka na kayo. Awan panggap ko amang ibalas iti panakairuruman ko. Da kayo tinagaramid, tapno mariribok ti panagbiagyo. Da kayo ti adda sungsong batan na kadamaw rin ken Mrs. Salva. Di mawas ka kano'y jabalay ni Tatang, kat ipakadama dito ikamaturog. Iso asimurot mat ni Tatang kanyak. Kalpasan ti panagapok iti pagadalan, Mami. Nagawid akon. Ba nagapagyamanak launay, tasaan ka na'y barkada. Kaslawan nga ganay gayam ha. Kasi tinakunak kada kayo itay bigat. Narwamak akanayon ko ang makikita ni Bernadette. Saan kumaday tatiga puna di mo may yulo ti agadal? Mami, ni Bernadette ti inspirasyon ko iti panagadal ko. At dangarod pan nakakonsensya. Tapay. Ipudnok kada kayo daytoy, Mami. Nagbalin anubiak ti maysa kadagiti sigod anubia ni Derek nga agar aram kini Bernadette. Uray ni Samantha nga agdama akayan ayat na kit kabaalak nga agawan no kayat ko. Inaramid mo lata ti aramidam iti Amerika. Ngam na konsensya ak, Mami. Aglalo iti napasamak. Inkarik iti bagik ajak ton tumalyaw iti sabali a babae. Talaga nagbaliw kan. Ba nagapakaragsak launay, Brian. Gapo kini Bernadette, Mami. Awan ti saan kong aramidan. Brian, ikarikan ka. Nakasuporta ak iti ayan-ayat iyo ka ni Bernadette. Tsak ipalubos nga irorumanda ka. Imay kagayam dito ospital, Rosano. Apay di nakinawagan na nagkuyog tangay may dito eh. Nawaywayat ti oras mo ngam siya. No, kaya't masarong karan ni Bernadette, maramit mo. Kaya't mong sakit tingagsubang tamanin. Ulitak manan nga ibagakin ka.
Saan ko maatibagim ti pampanunutam? Kat, bayan kalatan ang makisinarak iti daya alora? Si kalang tagpampanunot iti dakas. Amakan nung nalipatan mo. Gapo iti panagsubang ta idi. Pinabainam ni Bernadette, idi naganawa. Saan mo nang ibaga dayta? Agpakpakasyak ka. Gapo man laeng ka ni Bernadette. Nagkita kayo gayam kini Atty. Flores. Apay ayasaan na ka ngayon. Amok na niya tirantana kanyak. Iso nga ino na akon. Mariribukan day jay. No maduktalan da Mrs. Salva tidakkel apaset na. Kadagiti negosyo mi ka ni Norman. Saan yung abasol na ita? Basol na. Hanya lakit nga mina na panakairanrana na tatang. Mabalin akagurada ni Atty. Flores no mamuan da ita. Angem sika ti ad-adda akagurada. Uray awan da kasi aramidak. Kaguradak tatang. Idinto nga isuda tinagbasol. Kan nangiruruman kanyak. Saan damot lang aminin nga agbaliw? Awan iti panunot dati panagbaliw tatang. Baknang dangamin. Ti amuda. Kabailan da nga aramiden ti amin akayat da. Pag may sakit dito ospital, makarik na kitiliday. Kumusta nga ta ni Brian? Ipaypayson sa matanday din baga na amaudin day tinga isa sa rumukar na kanyak dito ospital. Awatak. Saan ka di mailiw kanyak? Oray at text ko malaan. Brian, ang padlaw ka kumakanyak. Panghasil. Naimbag ka na lagip kong awagan ni Bernadette. Agmay-may sa kano iti kwarto na. Agpada kami ama iliw iti tunggal maysa. Juan, saan kami arumukma? Asidag akon iti kwarto na dito yung ospital. Tita Maureen, makaungat tilangana. Umasidag ka, Brian. Mailiwag ka, unahin kami ka. Saan ka di nagkarikay di? Saan ka nagparang ka ni Bernadette? Brian? Ang pagpakaasya ka na kayo. O kaya't yung hagbiyaga ka. Palubusan nyo ni Brian. Bernadette, ure ta nagkita na matan. Ure apag ka nito. Naragsaka kon. Saan nakapanawan, Brian? No kaya't mga biyaga. Anya ka din dahil ibagbagang Bernadette? Saan ka kumangagsangit? Managin mo pa'y dati ko na. Ano ikinim konton iti ang nanayon? Si kanto ko mati mahudi ang makita. Kat may turam ka di. Ay tiday ka kung daway. Ama pasama ka dayta. Saan ko akayat ama pasamak dayta, Bernadette? Kayat kung agbyag ka itinapaot. Makaturpos ka iti panagadal mo akas kanya. Idatag ka itinadaag ng altar. Katbuklan ta tinaragsak a pamilya. Maimatangan ta ti panagdakkel dagiti anak ta. Anya na nagpintas at ang kananya, Brian. Mami, mamalin ka din. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makapungtutak lang mo nga eh. Gapo iti dadya Brian. Pinapanaw ni Bernadette. Makamulit ha Bernadette. Anak ko magpaiso.
Ngam kaslaawan ti panangipatag ko kan na. Kapo kada dito yung mapaspasamak. Talagang ang inayat dak ni Brian. Kasla makikita kong tinapalapas. Malagip ko tinalaos sa panaginayat na Rosano kini Laura. Saan ka maklunda ito? Sana mabalin! Sana mabalin ang katuluyan ni Bernadette ken Brian! Nay, apa yang nagsubli ka met Laura? Ada ka din nalipatam? Awan ni Brian ni Jay balay tatang. Napanak ni Jay turod. Iso ang nagsubliak. Saan pa nga ta si Mangpet manipod iskula? Di pang panunutak. Amangan no sa bali man ang tinapanunot na. Kat sa bali tinagturturungan na. Nay, napanan na nga tangag paisaw. Akat inawagam ko maa. Inawagak itay. Gamasaan nakasungsungbatan. Amangan no saan nakamasang sungbatan, runo. Nah, saan nga taan nagsubli di ospital? Pabainan laang damaw rin kan Mrs. Salva tatang. Kat di pang panunutak. No tumaod tigura na kadakwada. Kat sublihan nati kinaloko na idi. Saan ka kuman ngagsangit, Bernadette? Makapada ka si tisalon at mo. At dakon. Magasangit ha. Kapoy diragsan ko. Anak mo saan ka na makita pa ay. Saan kan to abaybayan? Gaputay ayatan ka unay. Amom ka di. Akabayatan ti kaadak iji pagadalan. Ar-ara paapak nga adda ka iti sibay ko. Agyaman na. Tasan mo baybayan ti managadan mo. Bernadette, mabalin ka di nga arakupan ka. Sige. Arakupan na, Brian. Bernadette, kayat ko amariknam, ti bara ti panagayat ko kin ka. Saan to nga agmaw-maw data apan agayat ko kin ka? Kat ilaban ko ti ayan-ayat ta. Aging ga, iti maudi nga angis ko. Maureen, kunak nodda ka iti ospital. Day tangamin ti imbaga ni Dadim, itay inawaga. Kat umayak kumaitjay. Gapo iti daya po ti karawak. Kapilitan na pimanawak iti ospital. Ni Brian, ti kayat mo asawat. Wan, kat ti kagurak launay. Tinapanawnak ni Bernadette. Gapo iti dayjay alalaki. Aniya. Katanya ko mataramidak, mami. Tiyak mo't kayat ang masakitan ni Bernadette? Saan ang mabalinday to? Anya taramidan tayo? No pilitan tayo ni Bernadette, ayadayok ka ni Brian. Diyak ka mo. Tibiyag naman ti may sagmak no kas pangarikan. Ngabdiyak ipalubos nga agtultuloy ti relasyon da Bernadette ken Brian. Daddy, ada kayo kaya man. Kumusta ti trabaho niyo? Saan niyo kati nakita ni Mami ti Tarwal? Saan ko nakita? Ang mga numadukutan nga awan ar-aramidan na di Tarwal. Kat ada na pa naginatang. Imay ngamin ni Brian ni Tay. Kat nagpagpakasi ka palubusan na kami kini Brian ni Agsarita. Isumot na kaya man nakaragiragsak ka. Kat ni, adda man na pinmintas ka. Ni Daddy man. Inuras ko ba pumintasak? Yaman anak, gapoy ti kinaragsak mo anak. Panagwignak nga ron, pumikpig sa akon, Dad. Anyati ko na ti doktor. Kasano ba'y kabayag ti panagyan ko dito ospital? Tsaka mo, saan ko pa nakasarita ti doktor ang mga sasikasukin ka? Ada kaya man ni Lola.
Saan nyo ka di nakita ni Mami, Lola? Pinanawa ki Jay Palay. Nagawid dayam ni Mami. Kinaguranan samat ikada ni Brian ni Tay. Nagpagpakaan si Akmat kan kwa na kunak na maawatan nak. Ang mga no may matlangin ton madamdama, anak. Uray tadamat na ni Lolang. Agawid ak pailaan. Nga, agsupliak to. Maring kabdok to ni Mami. Aginanak ka no lapit ni Mami Bernadette. Kumusta kan iha? Panagkunakat na pigsakon, Lola. Aglalo ta sinarongkaran nak ni Brian. Kasla na po kaw amin ang sakit ko. Isumat lagayam nga itakalang ang makasangpat. Naggapo kagayam iti ospital. Naimbag ta pinalubusan na kadamaw rin kan Mrs. Salva. Kunayo kit di Mami. Nadanon ko ni Tita Maureen. Naimbag ta sana ka ngay nabog akas laayo. Impagpagapo na nga ta iti kasasaan ni Bernadette, Mami. Nagpagpakaasi ni Bernadette. Nga ikan na kami iti gundaway. Ngum itay nalpas kami na nagsarita. Diya ko nakita ni Tita Maureen. Makagura lakit di dayjay. Diyak na ibturan ti iliw ko kinkwa na, Mami. Nagtiksak. Aging gaiti, ang gadang ko. Asarong karak iti ospital. Talagang agin inayat kayo launay. Ngam, jak amuno niya ti pagtungpalan da itang ayan ayat yo. Nya kakadimot Maureen. Imbis kay may ka dito'y balay tapno aginom. Napan ka kumay ospital. Namnamaan lakit din ni Bernadette asubyam. Kagurak na siya, Brian. Buor ti kararwak. Ti pan nakakit-kita kan kwa na. Wah. Kanong remat ni Bernadette? Kagurak kon. Anya pilat ka po na nga pa nakijay? Rumbang ipatig mo ti anak mo. Nang runa. Takas jay ti kasasaan na. Takasan o jak makagura. Gapo iti deja Brian, pinapanaw nakit din namang bambantay kan kwa na. Anya pilat aramidag. Nagawid akon. At dalakit di masao ni Leonardo kin ka. Makamuda. No pa imposible ang mapasamak ti kayat da. Makadasan da kumati ang pobre. Tapno makabalo sa katipan ng loko ni Rosano idi kanyak. Anya ka ti Maureen. Aging gaytasan ka pa yan nakalipat. Sanak to ang makalipat. Aging gayt itong palbiag ti gurak kadakwada. Grabe lang arudan, Lolo. Kapkapi kayo pailaan. Sa pulan ti bagik ti kapi, oray no napudot ti panawain. Ne, anireta raramida. Sang kabasit lang ang assignment, Lolo. Dahito ti pakaikawa akin ni Bernadette. Naibaga ni Mamim nga da kano sa bali anubya medya pagadala. Nabayagan na saan kami nagkita kini Bridget, Lolo. Agbababawi iti dayjay nga inaramid ko. Diyak kaya't ang mapasakitan ni Bernadette. Kunag man no kadwang ni Maureen agsubli dito ospital. Sigurado asaan mo lakit di anagdano na ni Jebalay. Inawagak sakbay ng mayak dito ospital. Agin inom ka no iti balay da kanidati. Talaga di mo may turong da asawam. Gimura iti panang papanaw ni Bernadette kan kuana. Ti amo ni Bernadette. Naawatan ni Maureen. Maglakid din na nakaturong kayam ni Bernadette. Rosano, masapol ang mapaginagdayo tayo dagiti agayan ayan. Kayat ko, asi ka mismo ti mangipamuspusan. Nasakit tinakam ko iti panang papano kanyak ni Bernadette iti ospital iti Kalman. Iso nagkawid na kaya ni Daddy. Naginumak. Kaya mo kano ni Bernadette, kat naawatam ti panagpakaasi na. Nasakitan lakit di man enterik nana. Kat, anyang ruti kayat yung aramidag. At adalang agsakit ti ulok. Maureen, agkalma ka kumalaan. Ura siyak. Aging gaita,
Jak pabor ti relasyon da. Iso a kinasaritak ni Rosano nga iso ti mangipamuspusan iti amin. Anya ti kayat yung asawa ni Tidayta? Jak lakit di palubos sa makipagkita ni Rosano kini Laura. Sana kasta ti kayat ko asawan. Kat, anya nga ron kumapamuspusan ti Ramidan na. Mabalin mo ta ni Brian ti kasarita na. Tapno adaywanan ni Bernadette. Namnamaan nyo ka di nga umanugot na niya Brian iti kastang Ramidan nyo. Agpada da iti inanaanatangkan ti ulo da. Kat oray ni Bernadette. Saan nalakit di kayat da ita? Nasakit ti ulok anang panunot ken ka Bernadette. Kilahat ang nagpa-examen ti maestro mi. Isang masapo na nakasagana ka. Naimbaglakit din, ta pinalabsak dagiti libro. Danda ni awan ti maiulok, ta sikatipan panunutak. Talaga asik ka. Mabayag ka kadipay dito ospital. Kasanon ti panagadal mo? Makamunton ni Daddy. Basta sana kagsarda nga gadal. Anyagayam ti ko na ni mami. Iti pa ng sorong karko dito ospital. Saan ko ba nakasarita? Nagawin kaya mitin. Ngamusanan aday tati pa kariribukam. Sige nga Rodan. Bye. Talaga adak kala problema ni Tita Maureen. Nakaro tigura na kini mami. Ngumapay. Ni mami ti inrurumanda. Kan iso ti inasawa ni Tito Rosano. Talaga pagkadkadoan da ka ni Mami Rosano. Anya ti sasawam? Imbaga ni Mami, asika kano ti mangipamuspusan. Tapno agin na dayo da Bernadette kan Brian. Kat anya ti plano, ha? Makisinara ka ni Laura? Ha? Agparbeng ka. Hoy, Rosano! Jak bomdeng ang makipinatay. Mawatan? Oh, Awan ti aramidem Rosano. Siyak ti agraw. sa narumbang eramraman tayo da. Lipatem ko man kinapalabas. Jak tupulos makalipat. Aging gay ti Jak makaibalas iti narami jo. Ano nga gipales? Awan ti aramidem Rosano. Siyak ti makamok ni Brian. Kita haklaan no anya ti aramida na iti dayto na panunod ko. No ituloy na pay nga ayatan ni Bernadette. Amangan no masipulatan ka nung agawin ni Brian tatang. Mapanmanan ni Diyos ospital. Si papalubos na ka din na sa rungkaran ni Brian ti kayan ayat na. Ay kat nagsaya atin no kasta. No ipaaydan ti waya-wayada. Mamati kayo mat nga aramidan da ita ni Maureen tatang. Adalakit di dakas apang panggapad na. Laura, ni Maureen tinang paayab kin kwa na iti ospital. Binilin ka no ni Maureen ni Bernadette. Amapan iti ospital ni Brian tada napatag nga ibagana. Anya nga tangag paiso ti pang panggapan ni Maureen. Kalpasan ti klasik. Nagdadarasa ko ng embay dito sa ospital. Kunak lumadanon ko ni Tita Maureen. Nakaturo ka. Awan mo ni Mami iti makariingag. Anyo nga tati ibagana kanya. Sapay ko ma. Tamaawatan na ti ayan ayat ta Brian. Naimbag tadakan, Brian. Talaga matan niya. Ay, ayatem launay ni Bernadette. Pudno nga agin inayat kami launay Mami. Iso amang palin ka ti. Ito di ko man ti waya-wayami. Awan dwa-dwa. Ay ayatak unay ni Bernadette. Pwes! Adda kayat ko sa lodsodan kan ka, Brian. Asino tinapatpatag kan ka? Kan asino ti pilyam kada Bernadette? Kan ni Laura nga inam? Anya ba ay dagiti sumarano ang mapasama?
Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.